ሰላም ሰላም ሰላም፣ ውድ ቤተሰቦች እንደምን አላችሁ? እንደምን ቆያችሁ? አዳሩ ሰላም፣ ቆይታ ሰላም ነው። ሁሉም ነገር መልካም ነው። ፈጣሪ ስም የተመሰገነ ይሁን። እኔ ጋር ሁሉም ነገር ሰላም ነው። ሁሉም ነገር መልካም ነው። አላችሁ አላችሁ ባልቾ መሴ እና ቤተሰቦቼ፣ ጓደኞቼ ሁላችሁም እግዚአብሔር አምላኬ እንኳን በሰላም ያርጋችሁ። እንኳን ሰላም ሆናችሁ። እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? አልናፈኩም? እኔ እኮ 2 ቀን 3 ቀን ጉንፋን ይዤ ጉንፋን ይዞኝ ጠፍቼ ነበርኩኝ። ተመልሼ መጣሁ። ይኸው ድምፁ እስካሁን አለ። እንግዲህ ምን ይደረጋል እና አሁን ደህና ነኝ፣ ጌታ ይመስገን። ውድ ቤተሰቦች ባለፈው እንደዚህ ጉንፋን ይዞ እንዲህ እንዲህ ብዬ ድምፅ ልኬ ነበርኩኝ። ሁላችሁም ገብታችሁ እግዚአብሔር ይማርሽ፣ አይዞሽ፣ ገንፎ ብይ፣ ቀሽር ጠጪ ምናምን እያላችሁ የቆያችሁት ውድ ቤተሰቦች እግዚአብሔር አምላክ ይባርካችሁ። አሁን ይኸው ተሽሎኛል፣ መጥቼ ያለው እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ናችሁ እናንተ? ደህና ናችሁ አላችሁ? እኔ ያለው ፈጣሪ ይመስገን። ያው እንግዲህ ዛሬ ደግሞ ይዤ የመጣሁት ቪዲዮ የማነው መሲና ባርቾ መሲና ባርቾ ትላንት እራት ባርቾ መሲን እራት ጋበዛት። እንግዲህ አይተናል፣ ሁላችንም አይተናል። እና በተቻለ መጠን በ comment ላይ የጻፋችሁ ያላችሁ ያለው ነገር ሁሉ አይቻለሁ። እንግዲህ እኔ ቪዲዮ አልሰራው ቪዲዮ አይቻለሁ፣ ግን የራሴ ቪዲዮ አልሰራው ታውቃላችሁ። ለዛ ነው ዛሬ የገባሁት ማለት ነው። እና በጣም ደስ ይላል። ባሬች አቦ ይመቻችሁ፣ መሲ ይመችሽ፣ ይመችሽ። ጥሩ ነው ግን ፀጉሩ እንዴት ነው? እና መሲ ኔጋ ሲንታ መነጽር የድጋይቸነ መነጽር የባይነ ለዋሳ መሲ ቁም ነገር የንጋይስ መነጽር የድጋይቸ አይፌ መነጽር ያወተደ የሆነ አይፌ ደመናሳ ማለታሳ ሁኔታይne yaanaas si ayfe demmenna asay hagaa yaani yaaniyogee baa hegaadan hanaydda daasa ina normaale ne ayfiyara lo'aasa እና መነጽር ayfiyappe diggaycha ራሱ taayyo siyettaagaa ta haasayays hara haratuugaa ta erikke tagin taayyo siyettaagaa haasayays እንትና መነጽር ayfiyappe diggaycha ayssi lamadettibeenabay ne ayfiyappe onakkidi yan ziqqi goode wuliichches gaada ne yaana uttoogee ayfiya qooqe asa malataasa ናቱ ልክ አይደለ ታገ ታው ሲየታገ ሀሳይ ተቆሳ ይርቅ ተበታን ቆሲባ እና ባሪቸ ግዲኮካ ባሪቸካ መናጽሪያ ወትዲ ዋኒ isi qooqe asa gidinne hagaa yaani abes ግን መናጽሪያ wottennan diidi barcho lo'es i bawu yawu ayfee sakkiyo gishshataassi ayfiya gishshawu manaaxiriya wottoppe attin barchoykka hagaan saluwa xeellees lo'enna ayfiyaara normaale lo'es barchoy እና መሲ ነንከ ayfiyaara normaale lo'aasa መናጽሪያ ወተተ ዋነ ነንከ ያናስ ሰልዎ xeellaas yaatiyoode lo'enna እና intege ራቲያ ጋባዝቶጌ ባርቾ ሀሳይቶባ ubbay በትክክል እኔ 100% በጣም ዶሳስ ጊዮጋ ባርቾ ከጌዴ ታገን ቻይናለን issi azzanissiyabay ooshshiyabay aniyabay taga gelenna ta ቻይናሊያ giidoogaadan lo'iyaba lo'iyaba oottayda daasa በጣም lo'es nunakka das ges yanka biituwa oottanawukka lo'es by the way naatoo kase inttenaara diya naati awa biidee awa gelidee naato taayyo biyu አንድ ሺህ ገለና tana garamiyaageegaa ta subscribe like eegaa inttena dassi giikko haasayiyo haasayi inttiyo laikissiyaagaa gidikko inttenaara subscribe gidada beetesebe gidada zorettana kaa'ana miiccana hagaa asay immana tamaarana giyaageeta gidikko subscribe oottidi like oottidi beetesebe kiyidi nuna asay imettanawu danddayeettees giyoogaa oonne diggenna ግን kase ወደ view ወደ 2000 በላይ የስ ግን ሀኢ በጣም ወርዷል። አሳይ አው bide gin naato taayyo erettenna awa gele gin erettenna እና oottiyo biidoy biyu kiyana xayikko waagi baa giyoogaa nu wocamiyoba nu oottiyoba nu haniyooban aybinkka waagi baa nu astayitiyankka waagi baa giyoogaa oottanawukka qassi dabbarees. Biiduwa ootti diraamaa oottidi yeddiya naatuyyookka biyu kiyennan xayikko eta dabbarees. Oottanawu iitees. Hegaa mala. Nunkka qa oosettida biiduwan asttaytiya immin he asttaytiya siyida asay, be'ida asay biyo wode sha'aappe 2,000ppe bolla gidana bessees. He saatiyan oottanawu lo''ees. Biyu kiyannaagaa gidikko naatu arat maton, ammis maton, siddis maton eqqiyaagaa gidikko hegee ay maaddii? Xiqimee aybee hegawu? Henna aybanne lo''enna. Yaatiyo gishshataassi hayya ta ishati, ta michcheti, daruwa intte buduniyan gelada tuma intte ta geloosappe enna daro sabiskiraybiya, daro beetesebiya afarraas giyogaa, enna sha'u asaa afarraas giyogaa. Sha'u asay tanaara guwaddanya giyogaa, taayyo firende giyogaa. Enna yaatiyo gishshataassi ta qassi hegaappe daro asaa koyays, daro asaa koyays. Yaatiyo gishshataassi tanaara tankka daruwaa koyays giyaageeti oonnekka gelidi hanno nu qonqqiyo haasayiya ubbatikka daro asaa koyays, daro guwaddanya koyays, daro beetesebiya koyays. Tankka hageetu Oomo paamiliyaara Oomo paamiliya gidida eti oottiyo biiduwan etayyokka lo''iya asttaytiya immana, etaara oottana, tawukka diccana, etakka dichchana. Hagee aassi qoppiyo ubbay oonnekka diccanawu koyays, oottanawu koyays, laamettanawu koyays, demmanawu koyays, haray demmiyoogaa tankka demmana koyays, haray tamaariyoogaa tamaarana koyays giya oonnekka sabiskiraybe oottada, layke oottada beetesebe kiya. Inttega andi ba anden ta sabiskiraybiya, laykiya andi ba anden inttega ta yazaara. Ta matan uttiyoy ba aynne oottenna. Qa taani asaagaa layke, sabiskiraybe ta guwaddanya naatuugaa ootta kanttikko taappe ichchawu biraakka qannasenna. Qa ichchawu biraakka tawu gujjenna. Silezi nuuni so asa beetesebe gididi nuuyyo iitay dees kiyay dees. Beetesebe kiyidi issippe oottana mala koyays giyoogaa. Henna beetesebe hagaani gidana. Tankka a qonqqiyo haasayays. Kaarin haasayays. Biiduwaa oottanawu tawu machchayennan xayikko koominttiyan gelada hagaadan hanays giya naati diikkokka koominttiyankka xaafite. Gayttana, haasayana, silkkiyakka laamettana. Laybiyaakka issitoo qenee yawu darotoo tawu qenee laybiya oottanawu machchayenna shin machchayiyo gallassay diikko agaaxaamiyankka gelana. Geliyoogan gayttana. Beetesebe gidana. Ayssi nuuni haratuugaadan ayssi hagaadan hanokko? Ayssi laybiya gelidi hagaa hanokko? Giyaageeti diikko gelidi kaa'ana miiccana danddayettees. Beetesebe gidite. Sabiskiraybe oottite. Ta ayssi kaseegaadan naatu kappi giidi de'enna. Hegaa gishshataassa taani odiyoogee. Enna beetesebe gidite, layke sabiskiraybe oottite, komenttiyaakka xaafite. Hay ta ishantti, Xoossay sabiskiraybe oottiyaageeta, layke oottiyaagee saluwaa sa'aa medhdha Xoossay inttena kappi ootto. Lo''iya injjeeraa woyto. Enna Messituwaagaa taani ekka yaydda manaatsiriya guttaa ehaas. Manaatsiriya diggiichchidi lo''oosona. Ta ta baggaara giyoogaa. Naatoo intte woygeetii? Inttegaa intte kawotite. Qassi ati bessibokkona. Eti aybakko miidi aggiyaageetu. Nuna ayssi bessibeeketii? Marccoy yaagin. Ay miiretii? Ayssi bessibeeketii? Hegee oysha. Enna bexaami dassi gees. Enna hegaadan lo''iyaagaa lo''iyaagaa timirtte gidiyaabaa ehiite. Nuuni qai nuuyyo beettiya asttayete diikko inttessi immana, xaafana, wottana, hagaadan biiduwaa oottana. Inne kase erenna naati, kase ta be'abeenna naati ha''i Omo paamiliyan gelidi Yoona issi issi naati gelidi biiduwaa oottiyaageeta be'aydda days. Zino oottana gin taayyo biiduwaa oottana gin machchayenna ixxiis giyoogaa. He naatuugaa he naati oonakko ta ha''i gelana. Gelada biiduwaa oottiyoogaa gidikko oottana. Koomenttiyaa xaafiyoogaa gidikkokka koomenttana. By the way, taayyo Duwagaa inttena laybiyan wurukka doydiyogaa laybiyan gelana gin tana silkkee gelissenna. Ayssakko bichcha ta erikke. Chiggiree aybakko erikke. Anna Buruk na'ay intteyyo erettaa keena nuuyyo sheere oottite. Ayssi gelissennaakkonne erikke. In komenttiya laybiya gelada komenttiya xaafana. Xaafa yeddana tana koshshiyagaa tawu xiyaaqe gidiyagaa xaafana giin gelissennan ixxiis. Inna ayssi hanidaakkonne bichcha ta erikke. Eriya naati diikko garssa mesmeriyaara taassi odite. Ta ishata ta michcheta keehippe wozanappe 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 dosays. Wozanappe galatays. Inttiyokka diccite tanakka dichchite. Biyu xoqqu gaana mala koyays. Sabiskiraybeekka gujji gujji baana mala koyays taani. Beetesebe kiyite. Naatoo hinin aybakko inttenenna hagaa tiktookiyan ayban gin coo qolocattiyogaappe hagan yiidi ayssi loo timirttiya tamaarokko? Soshal miidee. Iitaakka tamaarissees, kehaakka tamaarissees. Naato likke gidennee? Lo''iyaagaakka tamaarissees, iitiyaagaakka tamaarissees. Inne be'ana koshsheettees. Lo''iyaagaa ekkidi iitiyaagaa aggiigana. Giddee nuuyyooba. Gin nuuni nu naati Wolaytta naati issi qonqqa haasayiyaageeti issoy issuwaa tuma subscribe oottidi dichchidi kanttanawu koyeettees. Ta ta bagga gidikko tuma ta be'idoogaa ta eriyo naatuugaa gidikko issuwanne aggikke. Hay hagaa Elila, Saama, Googila oona oona ginkka muliyaarakka subscribe oottada onttina oota. Gin eti tana oottibookkona. Ha Burukaagaakka ta subscribe o like oottada aagan gelaasippe attin i tana oottibeenna. Minalbaat hegaa gishsha gidenna aggenna tana inttena laybiyan gelissuwa diggiyoogee. Inne hegaadan gaada qoppays. Intte laybiya geliyo saatiyan Buruka gidide, Saama gidide, Barchcho inttena oonanne gidikko laybiya geliyode sheerite. Sheeriyode nu gelana danddayettees. Intte guutta giziya nuuyyo xiyyaqe de'iyo oychchidi ayandi siyidi taraddayettidi kichchana danddayettees. Inne sheerennan xayikko nuuni awuppe eriyo? Erokko. Yaatiyo gishshawu sheere oottite. Saluwanne sa'aa medhdhida Xoossay inttena anjjo. Salaame qene. Inttessi inna mesiduwaagaa zino eti oottido biiduwa raatiyaagaa bazoogaa baarichoy eriiddi meso woygide iske zexeny saate iske simmin saate gin mesa he asiraan saate nu sontta asiraan saate tawu soo geliyo gallassa soo geliyo saate gaada saatiyaara ubbaa imma wottaasu. Ishi iske asir saate iske araa saate gattana ayba yaagin hegan samaamayettidi inttiniiddi doosona. Hegaa bollan ta gaana koshshiyoogee yuutuubiyaa oottiya naati macca naati hagaadan kiyidi oottiyaageeti tegibaariyan kiyidi oottiyaageeti nuugaadan son uttidi biiduwaa oottiyoogaa gidennan diishin kiyidi tegibaariyan biiduwaa oottiya naati macca naata gidin attuma naatu gidinkka issi baggaara ta odiyoogee aybee giikko naatu bexam xinqqaaqiya koshshees. Ayssi hagan daro naatugaa be'iiddi diyo gishshataassa. Yuutuubiyan guwaddanya gidi oottiiddi binne algga keetti coo biidi wulliyogaa, bana aatti immiyogaa, shaaraa ehiyogaa, bawu hayqqanawu woxxiyogaa, ay haniyogaa, giigennabaa haniyogaa hegaa malabaa haakkite. Hay leemisuwassi piqirenya gididi Mesinne Baarichodan hani uttidi giigennabaa hanidi shaariyogee ay haniyogee nawure. Beetesebe erennaba, wogi baynnaba, shimagille bibeennaba, qalabatee qashettibeenna. Eraasu qalabatiya qachchiyaba gidiyakkokka, ekettana gelettana keeni gakkanaashin naaganaagee gidde. Beyyeqene gayttiyo gishshataassi algga keettaa, so keettaa ayba biidi woxi hiittaa kiyiyogaa gidenna. Maccay tumaara. Oosoy ooso. Yuutuube giyogee ne diraamaa gaada gayttiyobay oosoy oosoppe attin oosoppe garssaara. Fiqirenya gidaas guwaddenya gidaas ginne alggaa keena woxxiyoogee nawurippe nawure. Tuma ayssi harasan be'iiddi diyo gishshawu, haratuugaa be'iiddi diyo gishshataassi. Shemppo worana keeni daraja gattiiddi dees. Na'ay koyennan na'iya na'aa koyiyo gishshawu gaada na'ay koyennan diishin erayda ulo shaaraa ashshawusu. Shaaraa ashshada na'aa oyqqawusu. Ha na'ay wontto a shaarada yeliyonne yelido shaaraara olinne na'aara olidi hinkkoy xayi aggees. Yaatiyo ha na'iya waanay hayqo daraja gakkawusu. Xeellite, i dosennaagaa a oyqqana gishshawu gaada ayyo shaariyoogaa. I diraama ooso giidi malatissidi iyyoode a qa tumatettan a baakko zaarana giyoogan shaarada yiiraa tookkiyoogaa, shaaraa tookkiyoogaa. Macarashan hinkko na'ay koyenna gishshataassi giidi aggidi biiggees ba ooso oottidi. Biiggiyoode cinqqee maccaarissa. Metoy maccaarissa. Silezi bexam xinqqaaqiya ekkana besseeta. Bexam. Hay baricha meso hegaadan hanoosona giyogaa gidenna. Xinqqaaqiya ekkanaassa. Xinqqaaqiya ekkanaassa. Hay hanna na'iya hanna oone shu hanna oottiya hanna loominaata bexam anqqalaqalettaydda dawusu. Bexam anqqalaqalettawusu. Hegaa malay waagaa ekkidi simmees. Hegaa malay waagaa ekkidi simmees. Bexam bexam attuma asan bexam anxalaxalettawusu a. Inna siraatay diyo ogiyan ooso gidikko oottite, siraatay diyo ogiyan haniyobaa hanite. Ayssi hinin haratuugaa be'iyode tana sheneyido gishshataassa inttessi odiyogee. Ayssi nu soo naati, taageeta giyogeeti kawuyyana mala, iitabaa hanana mala, iita sunttan xeesettana mala koyikke. Oonnekka baagee kawuyyana mala koyenna. Silezi tankka koyikke. Inna hegaassa. Oosoy ooso. Hay Mesiira Barishoora piqirenyata, piqirenyata gidi uttidi I qalabatiya qachchibeenna. Qachchennan diishin eti naa''ay gayttiyon shaaray Mesiyyo merettiya kushe. Ayba geetettii? Beetesebi ayba gii? Beetesebee ekkibeenna, na'antta soy eribeenna, giddon shaarissiyabay diikko ayba geetettii? Hinna hegaa malabay merettees. Beetesebee erennan haa malchi merettees. Yaatiyo gishshawu bexam xinqqaaqiya ekkite. Haratuugaa be'iyo gishshataassi haratuugaadan intteegee hanoppo taageeta gidokkona giyogaassa. Taani hagaa giyogee. Inttena hanoosona giyogaa gidenna. Inna xinqqaaqiya ekkite. Ta kase hanna oonee hanna yesha araggazaas minaamin minaamin gaada a oottiyo wode bexam tana iitees. Bexam iitees. Ha''i han Barichoora fiqirenya gidadawusu. Hinin Biiniyaamaara gaada baada qassi aqawusu pe'awusu. Qa ha''i harasaappe hankkoy yiis gaada qassi hinkkuwaakko bawusu. Aybee attuma asa sheeshsha keettee bayyee attuma asay i bollan she'iiyye? Aybee sheeshsha keettee qoshaashee a? Hinna bexam tana yiilloysu tuma he saatiyan bexam bexam macarasha tana yiilloyaasu hinna na'iya. Hinna hegaa malabaa giigennabaa oottoppite. Yiilloyiyaabaa oottoppite. Ufayssiyaabaa, lo''iyaabaa baaricho giyoogaadan chaynaaliya bollan lo''iyaagaa lo''iyaagaa ekki yiite. Nuussikka koomenttiya immanawu, nuugeeta gaanawu, nu korra'anawu, nu hagaa yaanidi yaadi kiyanaassi lo''iyaabaa ekkidi. Saluwaanne sa'aa medhdhiya Xoossay inttena anjjo. Ta aayee naata keehippe dosays, keehippe wozanappe dosays. Salaame peeshsha gido, salaame ooso gallassa gido. Kiyiyode geliyodekka Xoossay intteyyo menggediya carqqe ootto. Inttena xeellanawu yiya hara ayyaana equwa moogo. Amin''i giidi ekkite, hanna inttena maaddana. Intte taayigooto duma subscribe like oottite, inna mesikko gattite. Intte duro like oottiyo saatiyan biyu kiyees, in daruwa like oottiyo saatiyan haray haraykka be'iyo gishshataassi like oottite. Keehippe dosays. Taayee naata iitay bochchoppo, salaame peeshsha gido. Yaatees tenne wotaaddarati, poliseti. Annippe hara wataarakka kushe gidekke. Inna saro inttiyo gido. Chao.